a sense of comfort, a sense of challenge to each one of us through His servant, Reverend Widen Dolor Dili. Yung gabi sa tanan. May gabi man. Sa kadako nga higayon na ginhatagan kita sang tiun nga makatuon sang pulong sang Ginoo sa sininga panimalay. Nakita, nagitman ako ni siya kay nagkadto ni siya dito sa Brisinko, nag-drive. Doa mo git. Pagkikadua ko nga balik na nagbisita ko sa ila ni Doktor, abi ko siya diapon dong nagapungko sa gawas, gali si Inad na. Yung pamangkot ko. Siling ko, ikaw ang utod ni Dr. Rice. Libog ang ulo ni Bernard. Gali kay na hospital ni siya. Di ba, muna to? Si Bernard ang nagbulos. Kay daw ang gidanggid sila lawas si Bernard. Gid ako ba, di daw natingala ko pagkita ko. So, amo na siya ang mga time nga na-meet ko ni siyang tao. So, sa karon ang isa ka tion nga ato niya ihabilin sa iyang panimalay and also sa tanan nga nagkari sa mga kaigsuonan, nagikan pa sa malayo, yara, siguro nagikan sa Manila, sa Iloilo, even sa pinakalapit siguro diri sa Agrida, ang amon sikan-sikan lang sa Barrio 5, no? So magatindog kita, magabasa kita na isang pulong sang Ginoo before kita magadiretso sa pagatag sang misay. Ang aton nga scripture reading makita ini sa book of 2 Kings chapter 20 verse 1 to 6. The word of the Lord says, "In those days Hezekiah was sick and near death. And Isaiah the prophet, the son of Amos, went to him and said in him, 'Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live.' Then he turned his face toward the wall and prayed to the Lord, saying, 'Remember now, O Lord, I pray, how I have walked before you in truth and with a loyal heart, and have done what was good in your heart, in your sight.' And Hezekiah wept bitterly. And it happened before Isaiah had gone out into the middle court that the word of the Lord came to him, saying, 'Return and tell Hezekiah, the leader of my people, thus says the Lord, the God of David, your father, I have heard your prayer, I have seen your tears, surely I will heal you. On the third day, you shall go up to the house of the Lord.' Verse 6, 'I will add to your days 15 years. I will deliver you and this city from the hand of king of Assyria, and I will defend the city for my own sake and for the sake of my servant David.' May the Lord God bless us upon reading His word this evening. Magaling ko daw ang tanang. Ang ato nakita dere is about the story of King Hezekiah sang ginbisitahan sa ni Prophet Isaiah. May ara nga isa ka pamangkot subong agabi. Like for example, may ara nga isa ka credible nga tawo, kilala, tapos nagbisita sa inyong abalay. Imo siya ginabi-abi, pag abi-abi mo ginsingganan niya ka, Brad or sis, mapatay na ikaw karon. Siguro, ano ang imo, ang pamatsyag mo ayhan, ano? Siguro masiling ka, abi Brad or sister, inang imong istorya isli lang. Siguro siling mo malahog-lahog to sa isa kang bandihado nga kanon, pero daw ina daw hindi. Siguro i-change na lang ang topic ta, o siling pa sang Cebu, ano, Simba ko. Diba, doa mo na. Kay man ang kamatayon, amo ni ang pina
kamakahaladlok nga sitwasyon nga mag-abot sa isa ka tawo. Hila pinagid kun malayo ang iyang relasyon sa Ginoo. So, kung natong tanawon ang istorya about the life of Hezekiah, King Hezekiah, kung kuwaon ni mong background ni King Hezekiah, he was a very good king. Excellent sa iyang leadership. Maayo. Tanan ng mga gira nga nagsalakay sa ilang lugar sa Juda, napyerdi niya because of the goodness of the Lord sa kay King Hezekiah. Pero ang diferensya lang, kay bisan ano niya kamaayo sa Ginoo, may nagtubo ng mga do hindi maintindihan sa lawas ni King Hezekiah. Though, hindi man daw to, yapos, ano to? Basta nang nagatubo nga, but si doktor ba si bala niya? Itong mga boil daw to, nga may mata nga puti. Nga daw halos ikamatay ni King Hezekiah. Amo na nga, sa isa kaadlaw, nagbisita sa iya si Isaiah, the prophet, is a very credible prophet, siling niya, King Hezekiah. I-prepare ang imong panimalay kay mapatay na ikaw. Kung tanahon nimo ang istorya sa life ni Hezekiah, dali-dali siya nagsulod siya ang kwarto. Pag sulod niya siya ang kwarto, nag-ilak siya, nag-ampo siya niya, Ginoo, amo nagid ni kaayo sa akon? Nga hindi mo ko pagbulgon, nga hindi mo ko pagayuhon, nga mapatay ako. So kung imo basahon dira, from verses 5 to 6, makita mo ginang istorya kung ano ang pag-istorya ni King Hezekiah dara. Daw nakita ni mo agin, so good niya talan sa Ginoo, Lord, amuni ang ginahimo ko, amuni ang ginhimo ko nga ang mapatay ako. Nagapamatuod lang ina mga utod, mga kaigsoonan, nga ang kamatayon mag-abot gidya sa ato. Hindi pwede nga hindi mag-abot. So kanaon naton ang mga lessons sa kinabuhi ni King Hezekiah sang gin-approach siya ni Isaiah the prophet. Ang unang lesson nga aton makita dira is siling pa dira nga ang kamatayon bisan ano makabugong mag-abot. Death is coming to us all. Wala sang exempted sa ginatawag nga kamatayon. Yeah. Siguro, kung ni matanahon sa Biblia, found in the book of Hebrews chapter 9 verse 27, it is appointed unto man to die. Ginapoint kita yang mapatay, and after that, judgment. Amo nang matabo sa mga tao. Kung atong basahon ang kinabuhi ni Adan, si Adan, wala sa iya na tao or nabunag pareha sa aton nga normal nga pagkatao. Ginform lang siya sa dust. Nahimo siya nga tao, nag-edad siyang sobra 900 years, pero kung imo tanawon, patay. Diba? Patay. Kung imo naman tanawon ang kinabuhi ni Metusila, si Metusila, ang iyang edad is 969 years old, pero patay. Sino gusto na rin makaedad kinintos? Ang ilang edad siya unang rabi kadalago, tag sobra 900. Kung natong tanaw naman ang kinabuhi ni Samson, si Samson was a very strongest person in the Bible. Wala sa may makadaog sa persa niya. Pero ano tabo? Patay Japon. Why Japon si may nabuhi sila nga tatlo. Ikaapat, si Solomon. Kung imo tanawon si Solomon, siya ang pinakamaalam nga tao. Pwede niya supunan ang iyang kinabuhi. Tungod sa iyang kaalam, pero natabo, patay gapon. Ang buot silingon nga ang tanan nga tao sa kalibutan, mapatay. Ano ba lang ang mapatay kita? In the book of Romans chapter 6 verse 23 says that for the wages of sin is death. Amo na ang resulta sa sala. Tungod sa sala, tanan kita makaagom sa kamatayon. Sa Biblia sa una yan, may tao nga wala yan nakagipatay na diretso lang sa langit. Si Enoch kag si Elijah. Wala sila yan nakagipatay. Pero pag abot na sa ato niya mga time,
hindi pwede yan ang tao, yan ma, diretso lang sa langit to, hindi sa mapatay. Daan mo ng situation. So, sa aton, ano ba lang ang pinakasolusyon, dira? Ang pinakasolusyon kay man, hindi kita exempted sa ginatawag ang kamatayon, ng tanan kita, makaagong gid siyang kamatayon. Ang pinaka-assurance ng aton himon is that, kung nabasa naton ang pinaka-common naman ng versikulo sa Biblia, the heart of the Bible found in the book of John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have everlasting life. That is the assurance of the believers of the Lord Jesus Christ. Nga bisan mapatay man kita, pero makaagom kita sang kalipay kinabuhi nga wala sang katapusan sa atubangan sang aton Ginoo. Kagabi, nagkadto man ako sa kabudyan kay gin-invite kami ni board member Ladot kay ang iyang isa ka bata na patay. Bata ni board member Ladot dito sa kabudyan, nag-message mo ko dito. Siling ko may sibuhan ho dre. Kay siling ko base kung mahambal ko di karon nga tagaan kita sang kabuhi nga wala sang katapusan kag magriya. Kabalo kang Cebuano, ya. Pag magsiling kaya nga kabay pa, nga tagaan ka sang kabuhi nga wala sang katapusan, di kina siya magbaton. Alam mo, ang kabuhi sa ilaya, sakit sa sasas. Tiyan siya naman sugot, sabi, tagaan ka sang kabuhi nga wala sang katapusan. No? Ito muna. So, kadlaw sila. Malang kay Wyman Cebuano dito, kay puro Ilunggo tao dito, mga taga-Iloilo man. So, kung natong tanawon, maabot ang kamatayon sa aton, pero may ara solusyon. Kung nagdawat kita kay Kristo nga aton personal na manluluwas. Amo na siya ang unang lesson. Ang kamatayon mag-aabot sa tanan, wala exempted. Ikaduwa. Kung tanawon nato na ikaduwa, siling dira ni Isaiah, siling niya, "Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live." Siling niya, i-prepare ang imong panimalay, kay hindi ka naging mag-ayo sa imong sakit, ikaw mapatay. Shocking kayong istorya, no? Siguro, pwede mag-order si King Hezekiah, dakpa niyo si Isaiah, prisuhan niyo ni. Kay grabe ang iyang declaration, mapatay na ako. Pero wala na ginimo ni Hezekiah. Nagsulot siya sa iyang kwarto kag magpangamuyo. Gikuha ko ano ang but silingon sining praise nga set thine in order. Ang but silingon gani sili nga i-prepare ni King Hezekiah ang bugos niya nga ginharian nga may ara nga magpuli sa iya nga isa ka hari nga maayo man. Kay man ang background ni King Hezekiah, he was a very good king. Ang gusto sa Ginoo nga iset niya ang iyang panimalay nga ang magpuli sa iyang isa kahari maayo gihapon nga magdumala sa Juda. So, ikaduhang lesson nga aton makita dira